Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ дарддӕр сыгъдӕг кӕнынц мит ӕмӕ ихӕй сӕрмагонд бригадтӕ. Кусынц куыд бонӕй, афтӕ ӕхсӕвыгон дӕр. Ахсджиаг у къахвӕндӕгтӕ ссыгъдӕг кӕнын. Ныртӕккӕ горӕты ӕппӕт районты архайынц сӕрмагонд техникӕйы 34 иуӕджы. Сыгъдӕг ма кӕнынц бордюрты цур цы мит ӕрӕмбырд вӕййы, уый дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тыхджын мит, мигъ, бырынцъаг фӕндӕгтӕ. Цыппурсы бӕрӕгбоны фӕстӕ зымӕг йӕ тыхтыл нӕ ауӕрды. Ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй иуварс кӕнынц спецэкосервисы кусджытӕ. Фӕндӕгтыл бырынцъаджы ныхмӕ калынц сӕдӕгай тонтӕ цӕхх ӕмӕ змис. Милдзыхты Вячеславы амынддзинадмӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы къахвӕндӕгтӕм. Уый тыххӕй администрацийы сӕргълӕууӕг дзырдта радон аппаратон ӕмбырды. Фистӕгдзӕуджыты фӕндӕгты уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл архайынц 200 кусӕджы ӕмӕ техникӕйы 11 иуӕджы. Фӕлӕ мит бафснайынӕн хъӕуы фылдӕр рӕстӕг. Дороги мы убираем комбинированными машинами большими, можем совершить большой охват дорожного полотна, то тротуары приходится убирать вручную, и столько механизации мы не можем себе там позволить из-за где-то узкие улицы, где-то маленькие тротуары, нам приходится убирать это вручную. И, конечно, это происходит медленнее, чем дороги. Спецэкосервисы пресс-службӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕт районты бырынцъаджы ныхмӕ къӕпхӕнгай кусынц техникӕйы 24 иуӕджы. Шла на тренировки утром, чуть не подскользнулась из-за снега. Ну, один раз подскользнулась, упала. В ЗАГС я ходила, и очень удобно, не, сколь, не скользкая дорога, хорошо убрана. Спасибо им большое. Хӕстӕгдӕр дыууӕ боны Цӕгат Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ уара мит. Уый тыххӕй хъусын кӕны регионалон гидрометцентр. Ранӕй-рӕтты баддзӕн мигъ, фӕндӕгтӕ уыдзысты бырынцъаг. 11-12 января морозы начнут ослабевать. Температура в ночные часы будет от 8 до 13 градусов мороза, днем 11 1,6 градусов мороза и 12 3 градусов мороза до 2 градусов тепла. Хъызт уыдзӕн ӕхсӕв дӕр, температурӕ ӕрхаудзӕн суанг 17 градусы уазалмӕ. Калты Дзерассӕ, Дана Малышева, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.